Masana abwino alero lachitatu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera ali mboma la Mangochi komwe akhale akugwira ntchito za boma. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anachita ulendo wa dzidzidzi ku maofesi a khonsolo ya boma la Chikwawa komanso chipatala cha boma la Chikwawa. Ndipo mu nkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Kalisto Pasuwa wati akukhulupirira kuti timu yake iyambanso kuchita bwino mu Super League. Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wati anthu a mboma la Mangochi apitilira kupindula ndi ntchito za chitukuko za boma lake. Dr. Chakwera amayankhula izi pomwe amafika ku Mangochi komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zingapo za boma mchigawo cha kummawa kwa dziko lino. Nayu Dave Uma ndi nkhani yonse. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa roundabout ya Mangochi, Dr. Chakwera anati akudziwa za mavuto omwe anthu a mbomali akukumana nawo monga njala. Iye anati nchifukwa chake wafika mchigawo cha kummawa kuti akumane ndi anthu osiyanasiyana monga mafumu kuti akambirane mmene angathanirane ndi mavutowa. Kubwera kwanga kuno nkwakuti ticheze tikhale pansi. Njala munenayo ndamva, mavuto amene alipowo ndawamva. Inu akumsika zimene zikukusautsani ndazimva, komanso tikhala pansi kuti tionere limodzi tipeze mayankho chifukwa ife amene tili ndi moyo Mulungu amatipatsa nzeru yakuti tikhoza kuyembekezeranso tsiku lina mawa. Chifukwa cha chimenecho mayankho amenewa tiziwapezera limodzi. Zitukuko zimene zili kuchitika ndi zimene ziyenera kuchitika ndi zimene zatha kale tizionenso. Pa ulendo wake opita ku Mangochi, President Dr. Lazarus Chakwera anayima pa msewu opita ku Mangochi paliwonde pomwenso anthu ochuluka anayima kudzamulandira mchigawo cha kummawa. Mawu ake President Chakwera anati nkofunika kuti umodzi omwe ulipo pakati pa anthu mdziko muno upitirire kuti chikondi chifalikire ponseponse. Ngati Mulungu alola kuti inu ndine tikhalepo mpaka pano, ndiye kuti afuna atithandize kuti zimene tikuvutika nazozi tipeze mayankho ake. Ndipo mayankho alipo, tiyeni tipitirire kukhulupirira, tiyeni tidziwe kuti Mulungu sadatitaye. Angakhale nyengo zisinthe koma Mulungu atikondabe. Ndipo tiyeni tikondanenso wina ndi mnzake, aliyense kumafunira m'bale wake zabwino. Mfumu kufunira mfumu zake zabwino, wachipani kufunira wachipani china mnzake zabwino. Mwa anthu omwe anamulandira President Chakwera atafika ku Mangochi ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party MCP a Gerald Kazembe, wapampando wa chipani cha MCP mchigawo cha kummawa a Foster Ntandama, Senior Chief Chowe mwa anthu ena. Dave Uma, MBC Mangochi. Ndipo President Chakwera woyamikira maiko oyandikana ndi dziko lino pa thandizo lomwe akhala akupereka pa nthawi yomwe dziko lino lakhala likukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Dr. Chakwera anena izi ku Lilongwe pamwambo wa misa yotsekulira zokambirana za maepiskopi a mpingo wa Katolika a maiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Msonkhano wabweretsa pamodzi aepiskopi oposa 25 aku Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Koma siku anayiwa aepiskopiwa akhala akukambirana za mavuto omwe alipo m'maikowa, kupeza mayankho ake komanso mmene angapititsire patsogolo utumiki wa mpingowu ndi mmene angatukulire umoyo wa anthu. Poyankhula pamwambo wa mapemphero otsegulira msonkhanowu, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndi okondwa ndi mgwirizano omwe ulipo pakati pa dziko lino ndi mayiko oyandikira, ndipo athokoza mayikowa pa chikondi chomwe akhala akuonetsera dziko lino mu nthawi ya mavuto monga COVID-19, kolera, anamondwe, ngakhalenso imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulus Chilima. Mawu ake mkulu wa Episcopal Conference of Malawi yemwenso ndi Archbishop wa Archdiocese ya Lilongwe Archbishop Desmond Tambala wati mayiko a mchigawochi akukumana ndi mavuto azachuma,
umphawi, kutaya kwa chikhalidwe komanso kuonongeka kwa chilengedwe mwa zina zomwe ati zikufuna mayikowa komanso mpingo agwirane manja popeza mayankho. Bishop mthandizi mu Archdiocese ya Lilongwe a Vincent Mwakhwawa atali ndi chiyembekezo kuti mkumanowu uthandiza kupeza mayankho pa mavutowa. Mkumano umenewu uthandiza kwambiri kuchepetsa komanso kuthetsa mavuto ena kudzera mukukambirana mogwirizana ndi mayiko anzathu. Mukudziwa bwino kuti pali mavuto ena amene tikumanawo ngati ku Malawi kuno, ngati dziko komanso ngati mpingo. Pa ife tokha tikuyesetsa komabe kudzera mu upangiri wa anzathu mayiko ena ndi kuti tipeza nzeru mwasanga popeza kuti mutu umwe susenza denga. Komanso mavuto amene ife mwe tikulimbana kwambiri anzathu amayiko ena akuthana nawo. Mawu ake wapampando wa bungwe la Khristu a mpingowu a Virginia Mahata atali ndi chikhulupiriro kuti mkumanowu uthandiza akhristu a mayikowa m'magawo osiyanasiyana omwe akusautsa miyoyo yawo. Tudziwa kuti mkumano umenewu upititsa patsogolo chikhulupiriro chathu ife ngati akatolika, kumvera kwathu komanso chikondi chathu poyang'anira zinthu pamodzi. Pamwambo unthumwi ya Papa m'mayiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe, a Gianluca Perici anapereka uthenga ochokera kwa Papa Francis. Msonkhano wa chaka chinowu omwe uchitikire kusalima kuyambira pa 16 mpaka pa 19 Julayi uchitika pamutu oti kuyendera limodzi pothetsa mavuto ofanana pokweza utumiki wa uzimu. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anachita ulendo wa dzidzidzi ku maofesi a khonsolo ya boma la Chikwawa komanso chipatala cha boma cha Chikwawa komwe anayankhula komanso kucheza ndi odwala. M'mawu awo Ausi ati ndi okhutira ndi momwe anthuwa akugwirira ntchito zawo. Funa kuti tione kuti nthawi ikusungidwa bwanji chifukwa ndizodziwika kuti ku Malawi kuno anthu ambiri sitimasunga nthawi. Ndiye Malawi aliyense amafuna kukhala moyo wabwino. Ndiye pasapezeka ogwira ntchito mboma amene akupangisa moyo wa Malawi kusakhala bwino kumva kupweteka. Ma project ambiri maofesi amene sakupita kwa anthu. Chifukwa ogwira ntchito mboma ina amangokhala kuti ndizapanga mawa, ndizapanga mkucha. Pali anthu ambiri amagwada siku ndi siku kupempha Mulungu kuti apase ntchito. Ena ntchito ali nayo angoyiseweresa. Komanso a president adziko na Chakwera sangamapite maofesi monse kumayang'ana anthu kuti kodi magwira ntchito. Koma Mulungu amene anapasa ntchitoyo amaona siku ndi siku. Komanso timakamba nkhani yoti tinapita ku sukulu kuti tiziganiza. Tinapita ku sukulu kuti tiziona vuto nkuona kuti okay, boma apa silingathe kupereka ndalama. Tilembe ma proposal, tipeze wina kuti atipase ndalama. Siku zama kuti boma lalephera ngukhala pansi. Unapita ku sukulu, Mulungu anakupasa ntchito, think. Mu studio muno ndili ndi mzanga Secret yemwe anali ku Chikwawa pa nthawi yomwe Dr. Usi amayendera maofesiwa. A Secret, tatiuza mwachidule kuti kodi ulendo unali bwanji? Zikomo kwambiri. Vice President Dr. Michael Usi anakafika koyamba ku Chikwawa District Council, maofesi amakonsola a Chikwawa kumene amafuna ono kuti kodi anthu amagwira nthawi akamafika ku ofesi nthawi yanji. Atafika umene kucha analowa maofesi munja chinali chosangalatsa kuona kuti a DC anatafika kale. Zimene zizi zinalimbikitsa komanso zinakondoletsa a Vice President amene analimbikitsa so a DC ona kuti apitiriza kugwira ntchito yabwino chifukwa ngati mtsogoleri akufika ku ntchito nthawi yabwino ndiye kuti anthu owatsatiraso nakusasunga nthawi. Achoka ku Chikwawa District Council anapita no ku chipatala kumene kujaso anakapeza kuti mkulu wa madokotala boma la Chikwawa anayesa mu ofesi amagwira zina ndi zina. Zimene ziso zinapasaso ananyadira kuti anthu akulimbikira ntchito, anthu akukula kulimbikira ntchito. Kena kanazapita ku mawadi kumana akachereza odwala anasiraso kanthu kuti atilisa ono kuti mchere uyenda bwanji. Atachoka pamenepa anazapitaso mena mabwerera anema pathabwa pamene so anacheza ndi anthu amagulisa zinthu zawo pamene panja. Komano uthenga waukulu omene anapatsa akuluakulu amene wawa a DC komanso mkulu wa zawo moyo mboma la Chikwawa anena kuti pawokha
akaona kuti boma pena pake likulephera kufikirapo, iwo azitha kukhala ndi upangiri oti atha kumaonetsa ukadaulo kumapemphaso mathandizo kana magranti kuti ntchito zawo zimene amagwira zisamapite pambuyo komabe zipitabe kusokola. Chabwino mwinatu pang'ono pokhata ngotifotokozera ungotipasa chithunzithunzi chonenazo kuti kodi anthu ulendo umenewu anaulandira bwanji? Anthu analosangalala ataona vice president akutsika galimoto, sinangaona ulendo wongodzitsimutsa. Ndiye anthu aja pa chipatala pa district council even pa thabwapo ananisangalala kwambiri. Ndiye vice president also anayankhulaso ndi anthu osapa ujeni apa thabwapo kwali kwauze kuti musadandaule, boma ali kuganizirani, pali zitukuko zosiyana-siyana zonazo mutani mupindula nazo. Ndio kwaona kokhala anthu sanasangalala. Ndithu Secret tathokoza chifukwa unabwera mu studio muno. Ameneyo Secret Segula, mtolankhani wathu pano pa MBC. Ndipo wachiwiri wa president wa dziko lino Dr. Michael Usi watsimikizira anthu otsatira chipani cha UTM kuti masomphenya amalemu Dr. Saulos Chilima apitilira kugwiritsidwa ntchito. Dr. Usi anena izi pakameza pomwe anthu otsatira chipani cha UTM anawauza kuti awalankhule. Blessings Chereuka wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula kwa nthawi yochepa kwa anthu omwe anasonkhana pa roundabout yakameza ku Blantyre, Dr. Michael Usi anati president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wawatsimikizira kuti maloto ndi masomphenya a malemu Dr. Saulos Chilima apitilira kugwiritsidwa ntchito. A president a Chakwera ndinakhala nawo pansi iwo apo ine pano. Ndikunena kuti zimene malemu president wathu a Chilima amanena zonse zija zipamutupanga ndi iwo tizichite. Palibe chifukwa chonena kuti tithawe. A Chilima anati anthu alandira ngongole. Zimene zija zinanenedwa pakali pano sindinganene kuti a Chilima ananena anapita ndi zawo temberero limenelo. Zimene zija ziyenera kutani kodi kuchitika. Dr. Usi anati kugwira ntchito kwawo ndi president wa dziko lino kuthandiza kusintha miyoyo ya anthu osauka. Wachiwiri kwa president iyu yemwenso ndi president ogwirizira wa chipani cha UTM anachita ulendo wa dzidzidzi ku maofesi a khonsolo ya boma la Chikwawa komanso chipatala cha boma Chikwawa. Ndipo lero mphunzitsi